tan na lai hi chi nge. Kan lam kan pui hi ve hoi lo mu kha ya na. Kan lam ve te ve. Dar di ko na. Kiha bol dan dan. Vo an. Thingsan hi guys, na het diu khat chun. Kanu lam hin tuni hi. Jing teng bazar kai ni ding mu tei tei le ti a in lhoh doh ding u hin na. So guys. Thingsan ama lou hin na vei jo hoi lou ti nga chu vei jo hoi ni ma chu lou ni hi. Ni het diu khat. Ta si si ta pi lou ni hin te ti am guys. Langa nu ko he mi lou va hung ko na he kei lou va he. Mi jo si lou. Kibol thei sa nan guys. Lha da te te le pha di ya. Apu ti le. Kipu le ki le pha di ya. Min kicha hen lang na. Thingsan kamu kha poi te nang kipu le le pha he. Tuni hi. Acha, alu ong na. Ka tu diu dan hi alu ong ve vo. Ne da kicho ham kati le ta hai. Ajung jam jing ata e. Le a, chi hi na mu vam. Le a kul thingkul hi na. Thingkul sanga jong ka lap mo he tu di dinga he. Ka ne a ka imut, ka ne a ka imut ka hi jeng e. CSA chu lai cha bu khoi tan na. He ba, Baba lam school na. Baba lam na het diu hin na. Ka channel ve diu hin Baba lam na het diu hin. Baba lam hello lai num leo vang chu ka he he. Lai khoi he Baba lam school chu. Chilai a chapel hall u hin na. Kei jong kana kai e lai a class 6 a kona chu 8 chan kana kai in. Ka phat mo behseh a ta ka kap ka le i kai doh va high school a ka kai ta. He diu khat na guys, lai school a he. Tas ka ma kana kithan he. Assistant pa, sir pa Thanghao pan lai a na. Tin pati at pati an chate na va got ham ei ti he. He vang a chu student of the year mu masa pen nong ka hin na. Ting le suspend ni masa pen ka hi lai school a dinga. Leng masel tai. Choi hung ga hung pa di hello. Atui a, atui he leng masel long thu nom ai he. Po ji ham bazar nga. Lang jo lang khu. Khavea thingpo a kana chi ji na lang u hin na. Tua vang thing ong um ta hin ti kei ga gel do la he. Thingpo ding ong. Ole ba um dam chu la ka he pon. Lang khu Chalkot na. Chalkot tile. Old Chalkot. Lang khu hin. New Chalkot chu kimu phalou di hin na. Lang khu Old Chalkot hin. Bol chop chop dai. Ka te. Inpi be ta chopi. Hoi pi be do. Be kung bul. Ka ten lam, plam hon, ni abang jing iman. As kichi lou, o. Be kung bul hi na cho he. Be kung bul hi plam hon ni lhe lhe hen si mi dim jing in. Kihet thei he, iti ji tam. Chu ga ve vin na. Thing ho chu. Dai san ji ha pi ji an la san thai ngu ve. Phat den hin kal dinai. A khai um ji sina ji a kal khat lu le. Thingkhai jong na het diu hin sam langa cheng ho di di ho chun thingkhai hol. Nang thingkhai hol a na hung thei u hi. Manipur lang ho khun. Hebe se hebe na thingkhai hol ho. Guys, tua hi kanu la min mal ding dan nan hil diu tai. Thingsan mal ding dan na. Business bol ji hin, ma hin he na he. Kol hon ni tabang ati ju bam. A he na he he. Nol ten ka kap na ing te hai ta ta na. Amal ding dan nong khut. Mo mai me ani he nu na bang a dan khat mai. A dan ta a na mai lu liau. Na mai bal su diu ai tai. Ipi tai thing a jung ho tai kikan ji chu. Cho hiam. Tu ya chu nam let let ne. Sop ngim di di chu. Lhok ngim lou va pu ta. English school ho student ho jong ho chung langa ho kal doh ngap ngap ma bang jing tai. Anai den nan na au. Khat ve lai a chu na, ni di khat chu guys. Sir pa Jacob kiti khat na um in tin English school a na. Student hi a mun chom a kai ham, JNV ham khat na le. Center CBSE school ho a kai ho khat na. Ahung a recess ho teng le lam lai school kom la ho to a ai no le pho ji ai. Lungdon um a um. High school a student ho kaloi ho chu kholai a recess teng kholai a hung ji ven na. Nga kimu to ga va le le ve khen ni ne du khat chu. Kikho a kikho sa he. Ta he min Manipur a um da ho da um dam. Ma kho na kana ha thu he ni du khat chu. Man lou lou vang kimo thu thu. Sei hil ve lang kithu thi ai ja ko khu na ne du khat chu. Teacher hon het su kei du hin na. Mi phalou ta kana hi he ne du khat chu. Phale le ani mu va wa. Gu a kichip ma kichip he. Tas ka kap ji leu na guys. Ei hung mat doh vin tin ei kai doh chu la chom khat set school a chi lou a ka um nop dan dan chu. Teacher hon da school a nung lou ham ti le nei kai doh ve ka ti le kichai na. Sei di het lou chu la. Lai hong hen la man lai ha. Bel bang jing chu. Ai, ka ti ju ut guys. Malcha nasatah khat kan mu doh e. Aphung neo cha boi a na. Ve uvo. Aga lit dan dan chu. Cho jong he bon chu kei a tang. Chi keu se chu hi nge. Nisa hung sa doh de, de hung sa doh pai ji hin na. Lung hel hel um jing in. Lou vai mi ki ji na guys. Patan vlog ang kibol thei ji hin. Tu la ang chu vlog ka bol lou pi ji ham ta na. Thinglhang chang ka vo ji ui. Thinglhang chang vo a kikun kun le video kisim man lou atai. Noi hin YouTuber ho hin khonum mang ni sa. Ai poi hin khonum kimang ai poi. Kikena kigenthei na. Sum le pai hoi langa lo thei ham ti kive lhi kiu ji ngai. Ta hang thing kikal a, kiju a, bazar kikai a. Jan ong imut thei lou ni tam jo. Ta ma ta mi bul hung kit ta he. As. Kei hi YouTuber thiam kahi poi ne, ti khat na ka busy lha jeng he. Ta hung kikhen khen le su, chapang ho le kha ka hil kit din, ka kang chala ka thai lha kit lou le na boi di um kit ne. Pi le ni vetpi vin lang na. Like o jong bol ngai poi guys. I vet na i nui le hi ngi na. Video i vet po po le hi ngi. Like o bol ko jong ngai ka sa mang he. I vet nom lou le skip bol di ngi na. Advertise jong vet vet ngai lou, pi sum lo ngai lou YouTube ma. I nu ko nop na tei cha na man di bo. Advertise ba kun ngol banga let vet liu sa kun vet vet di na. Skip bol bol di ngi. Chan chu hin tin na, tuni chanchin dan. O te le kan resume ki, meme hai lam chi meme. Meme na, meme hi. Nagaland a ho in, kut dang dang sanga i ha sa lut u ti dam thupi pen a ga kihe, i ho dinga festival na. Kut, meme kut hi jeng in toh a hi. Chi meme hi kikut ji he tiu ve. January date 17 khu hi ji in na he khalou, mu khalou na um lam bai u hin hi le. Kei sanga he masa, a he chil jo, a he thim jo na um mai thei u tan. Vang a kan sei phat kit hi in. Meme kiti chu cho hi in. Meme kut tau te, ti teng leu cho hi na. Ma ho kut hi kiman pi ji hi. Chang le meme tia min ka sei khom ji hin. A meme mong mong ti teng le chi hi. Meme chang khat na lin do te ni u cha kihom e ti ho chung hi mai thei tai chi ka sei khil lou le. Ma lin do te ni u cha meme chang ho san ai. A video a tho na wa a san ai in. Tua kei meme sei pa vom ai kit nin. Ka vela ken meme. Butun khu meme kana hi sa hin ahi poi, guys, ahi poi. Cho hi meme chu. Tua tu jan hi vela kimang pa chu chavang kut hi in na, chavang hun lhun na. Ta harvest kut kiti in meme mong hi harvest kut mama hi in hi vanga chu. Kasei khen di jong chu kahe them di hin. Harvest kut na kasei ding a vang chavang kut jo hi harvest kut hung hi di dan hi. Hei chang ho hung lhung ahi tan na. Chang ho at phat ho hung hi din mi kut hi January 17. January lang teng le imacha chang jong lhung ji pon ne ding. Dan a harvest hi pon tin chom jo amai te kasei khel hinte. Comment section a chun nei hin hilchen tauvin ahe them hon. Hung dap tun tun ding tan jacket gak ki a de hi guys. Guys, ka khop lang hoi tan na. In lang chi ding program hi kisom som ni. Kisom da but jep lou lai. Ai, ka la ni. He nunga jong hung in na langa ho sehen sa ji nu. Sehen sa ding mi hung hol he. Vei jo in ta alu ga tu tu chai chai le. Ka lian gut ka jam gut hon te. Anei nu pi se jong le ka don gut hon lou ta ya. Christian school ho khu lam kihil uva hin na cultural day a dinga. I dam leu cultural day man teng leu ga vet diu hin. Ave num num hung jing uvin na, koima chan video kisem pi lou de tai che ho ding. Nangma na kigel tha nung kal suna nung vet de hi jing e. Chu la la jing ve. He, na, ga ti jiu hi. Ga sei dan ho nup tu dan dan. Ga oi lha jiu hi. Ka vet le ima chu mong hi di lu. Ana sat tu dan nan chu lha jing uva hi. Hornbill night to lhona hi na. Song lhu lang hong kiva lu hin nang la jan si a khu mut ging la la jing diu in het sa in. Alu hong hoi mo thei dan dan chu pe jing uvo. Ho pi khu. Ke ang ke do dinam, lhase ta va hi vangin, na ke do tho tho ju ngai chu. Atu nun pang lung lut ta tu ana. Ke do lou leu hoi a thu di dam. Ka battery jong bei di di ta. School jong kikhen di di ta. Pa jong mat thet, kei jong mat thet ti pang jing te. Kati chu lunghang abang jing te leitunu jong chu. JCB han khut bahsah jing. Bruk, bruk, bruk ti jing. Changmai jong dam leu vang nasa di hi changmai jong hi. English school student ho hin lu kha te du lai vela changmai ho hung lut doh de. Hung lut lut. Sungam na kisep tu ji va dan hi um dan hi.